Salute è benvenuti à a Fabricuccia. Oghje vi cuntemu e fole cù a scola di Monticellu. I mo cumpagni Petru è Jean-Paul mi steranu à fiancu per sparte attelli di cantu, di teatru, scuperta d'un animale è anderemu à truvà ancu a nostra piccula Lucia chì oghje ci face scopre un locu stranu. Ma per u mumentu vi prupongu d'andà à truvà à Petru è u so attellu di teatru. Venite. Salute, Pè! Salute! Ma cumu, avete digià cuminciatu? Ùn m'avete micca aspettatu oghje? Emu lettu a cunsigna è tuttu, mì. Ah, chì hè a cunsigna oghje? Eh bè, a cunsigna oghje hè sapè cuntà una fola di manera spressiva. È dunque, eiu aghju sceltu una fola chì mi piace assai, hè quella di a biscia di l'ostriconi. Ah, questa a cunnoscu a storia. A cunnosci? Questa sì. Bon, allora, eiu vi prupongu un affare, perchè sapè cuntà una fola di manera spressiva hè un eserciziu teatrale cum'è un altru. Ma vi prupongu di cuntà a fola, m'ascultate è dopu pruvemu à fà qualcosa, tutti inseme. D'accordu? D'accordu. Allez, allora, mettitevi in piazza per ascultà. Eh? Veni, veni, veni. Mettitevi quallà, cusì. Ah, Pierre, mettiti quì. Cumu ti metti? Eccu, cusì, eccu. Va bè, site pronti? Bon, aghju da pruvà, perchè di volte a memoria a perdu appena. Tandu, ind'è l'Agriate, c'era a ghjente. Dui signori si litigavanu per u pussessu di u lucale. Ma c'era in stu locu quì una biscia, un mostru tremendu, chì facia paura à tutti è chì tumbavanu tutti i paisani chì andavanu in chjesa. A ghjente di u lucale era à u disperu è chjamanu i signori à u succorsu. C'era Guglielmu, quellu signore di San Culumbanu, è c'era Maruellu, quellu di Belcastellu. Allora, Guglielmu si ne và à circà à Maruella. Oh, Maruè, dimmi appena, affaccati cù mè, ancu puru s'è no simu nemichi, è ora hè tempu d'andà à salvà a ghjente. Ma Maruellu mancu risponde. Allora Guglielmu si chjode in chjesa è aspetta a biscia è sona e campane. Ding, ding, ding. È tandu a biscia s'inzerga è sorte da a so tana è dà pettu à a porta. È allora u signore sorte, alza a so sciabula è tomba u mostru. Ma ellu face u muntasega perchè hè appena troppu cuntentu di ciò ch'ellu hà fattu. È una goccia di sangue di u mostru li casca nant'à a manu. È ellu casca seccu. Eccu, allora, dopu a fola cuntinua. Dimmi appena. Iè? Avà ch'o ci pensu, voli micca pruvà appena tù? Allez. Ùn sò micca sicura d'avè ritenutu tuttu cum'è tù l'hai fatta tù, ma possu pruvà. Allez. È dopu tocca à voi, eh? Cumu principiava digià? Allora, à principiu c'era un mondu ind'è l'Agriate, dui signori chì si litigavanu sempre, è stu mostru chì manghjava sempre i paisani quand'elli eranu nant'à u chjassu di a chjesa. È à a fine morenu tutti è u locu hè à l'abbandonu dipoi st'epica. Allez. Aghju da pruvà. Ci vole à pruvà, ci vole micca à riflette, s'è tù rifletti si lecca. Ci vole micca à riflette. Tempi fà. Allez. Ind'è l'Ostriconi c'era un mondu. C'eranu i paisani è c'eranu dinò i sgiò. È un spezia di certu un mostru chì si chjamava a Biscia, chì era sempre piattata è chì ghjunghjia à manghjassi i paisani. Tutti eranu intimuriti, perchè chì tutti avianu paura d'esse tombi da stu mostru. Fora di mè. Oh, brava, brava, per un principiu, sì, bè. Ah, bon. Allez, o zitè. Ah, Petru, s'è tù permetti, riflettimu appena è femuci una piccula pausa. Andemu à scopre a vita di e manguste. Chì ne dici? Allez. Andemu. O zitè, a mangusta hè un animale chjucu chì pare una libellula è cunnisciutu per u so curagiu. Campanu in famiglia chì ponu tuccà a quarantina d'individui. Ponu caccighjà è manghjà sarpi velenosi. A mangusta nanula hè a razza più chjuca di mangusta. Li piacenu à fà e so tane sottu terra, di regula accantu à arburi. ùn s'alluntananu da u rughjone di e so tane, chì l'acule, i falchi è i sciacalli sò una vera minaccia per elli. E manguste strisciate campanu dinù in tane sottu terra, ma li piacenu di più piaghje aperte. Anu un nasu putente è stanu assai à l'entrata di a tana, da assicurassi chì tuttu và bè. S'elli sentenu qualcosa d'anurmale, voltanu ind'a tana spiccendusi. Pudete induvinà perchè ch'elli sò chjamate e manguste strisciate? Iè ch'a sapete, perchè anu strisce castagnine nant'à u spinu. Eccu chì scuperta sta mangusta! Faci una bella mangusta tù oghje. Avà mi pigli per una mangusta, ùn mi và micca tù oghje. Assumiglia appena. Allora, oghje, cù sta scola di Monticellu, emu da cuntà e bugie, e fole. Chì hè sta canzona? Hè una canzona di u gruppu Voce Ventu, U Contafole. U Contafole. Allora, noi quì oghje n'emu da cuntà, n'emu da sente cuntà dinù. Bon, allora, prima di cumincià à spiegà ciò ch'ella vole dì sta canzona è di scopre tutte ste fole, tutte ste bugie. Cantemu, nò? Cantemu. Cantemu. Vulete cantà appena? Iè! Allora. M'era passata a caccighja per foghje, da sminticà un pocu ci emu croce, 133 culombi, in 2 ore è mezu l'aghju tombi, mentre ch'eiu ripigliava e mo strade, mi sò trovu capu à capu à un cignale, ma cum'è ùn avia pale, m'hè tuccata à tumbà à pitrate. À quale voli fà crede, ci faticanu e to fole, simu amichi di gran fede, ma ti pichja troppu sole, ma ti pichja troppu sole. Bravi, o zitè, chì bella canzona! Allora, di cosa parla sta canzona? Di un omu chì conta sempre bugie. Chì conta sempre bugie. Ma quì, ne cuntate voi bugie? Iè. Iè? Tù conti bugie? Matisse spessu ci ne conta. Vi conta e bugie, Matisse? È chì vi conta? Chì v'hà fattu crede stu Matisse una volta? Luan, chì v'hà fattu crede? Chì era u cuginu di quale? Di Soprano. Ah, v'hà fattu crede ch'ellu era u cuginu di Soprano. Sai chì oghje ùn hè micca un attellu di cantu, hè un attellu di teatru, eh? Ma dimmi appena, Felice, tù dici, ma contami ancu tù e conti e bugie? Iè, aghju contatu una bugia à a buttega di u paese per cumprà bumbò. Hai vistu? Tutti ne cuntate, ancu tù ne conti? Nò. Nò, tù mai, eh? Ma sapete, ci n'hè unu quì chì ne conta assai bugie. Hè là accantu, Jean-Paul, sapete chì ne conta? Hè più bugiarda ella, eh? Hè più bugiarda ella, eh? Bona, ma à volte ghjova a bugia, ma bon, quand'ella ùn hè micca male, eh? Cuntinuemu à scopre a nostra canzona. M'arricordu una passata in Parigi, 15 buttiglie cù cinque amichi, l'aghju pagate tutte eiu, parchì u locu fussi u mio imperu. A faccona subitu à minaccià mi, u patrone è i so sbirri ammusciati, eranu cascati male. L'aghju compiu tutti à lu spidale, ma quale voli fà crede, ci faticanu e to fole, simu amichi di gran fede, ma ci pichja troppu sole, ma ci pichja troppu sole. Bonu, zitè, femuci una piccula pausa è eiu vi prupongu d'andà à ritruvà a nostra cara Lucia chì oghje ci face scopre un locu stranu, Londra. À tè, Lucia. Salute Francine! Oghje vi prupongu di parte in Londra. Londra, i so carri à livellu doppiu, i so munumenti cunnisciuti in u mondu sanu, cum'è Big Ben, u famosu campanile arrimbatu à u Parlamentu. Londra è i so persunaghji pulitichi chì anu fattu a storia. U cunniscite à Winston Churchill? Sta cità hè una cità tamanta, chì si stende nant'à e ripe di u fiume Tamigi. Una cità diversa, multiculturale, simbulu di u mischju di e culture è di e lingue. Un locu induve ci hè tantu da fà cù a tradizione arradicata, ma chì scontra sempre a mudernità. Di notte, cum'è di ghjornu, ùn site mai saziu in Londra. Innò, mai saziu! Di stu passa è veni trà un'identità inglese forte è stu sintimu dinù di fà u giru di u mondu. Per a cultura ci truvate 300 musei, centinaie di gallerie, 17.000 palazzi storichi è scole famose. In a cità ci pudete spassighjà à traversu i so mercati, girandulà per e strette, infattendu persunaghji strani. Ma ùn seranu micca appena tonti di volte l'Inglesi? Infine, eiu mi campu. À prestu, cari amichi di a Fabricuccia. Avà, sò aspettata per u tè. Grazie, cara Lucia, chì locu stranu, Londra. Salute è benvenuti, o zitelli. Salute. Allora, benvenuti in u mo salottu. Sapete chì oghje hè a tematica di a fola è aghju sceltu di cuntavvi una fola chì si chjama U lupu chì vulia cambià di culore. State à sente chì dopu v'aghju da fà una dumanda. Site pronti? Iè. Andemu. C'era una volta un lupone neru ch'ùn amava u so culore. Truvava ch'ellu era tristu u neru. U luni, u lupu pruvò u verde, ciuttò a so zampa in un vasettu di pittura verde è si tense u corpu. Quandu fù seccu, si fighjò in u spechju è mughjò: Iscia! Pargu tutta una ranuchjona! Ùn và micca! U marti, u lupu si messe a maglia di lana rossa tissuta da mammone, cù un paghju di calze rosse anch'elle. Quandu fù rossu, si fighjò in u spechju è mughjò: Porca miseria, avà pargu tuttu à Babbu Natale! Eiu odiu Natale! Ùn và micca! U marcuri, u lupu si n'andò ind'un paisanu è colse tutte e rosule di u so ortu. Po si cuprì di petali di fiori. Quandu fù tuttu rusulinu, si fighjò in u spechju è mughjò: Iscia! Eccu, avà m'assumigliu tuttu à una principessa! Ùn và micca! U ghjovi, u lupu si ciuttò in un bagnu cutratu. Ebbe cusì freddu ch'ellu surtì di a bagnarola tuttu turchinu, chjucchittendu di denti. Sapete chjucchittà di denti voi? Cumu hè chjucchittà? Fatelu cusì ancu voi cù i vostri denti. Chì freddu! Sorte tuttu turchinu, chjucchittendu di denti, si fighjò in u spechju è mughjò: Brrr! Turchinu, mi dà una cattiva grella. Oh, oh, oh. Ùn và micca! U vennari, u lupu si manghjò una sporta d'arance sana sana. Po s'appicciò accuratamente tutte e crustule annantu à u corpu. Quandu cumpì, si fighjò in u spechju è mughjò: Iscia! Da vicinu pargu tutta una carotta gigante è da luntanu m'assumiglia à una volpe. Ùn và micca! U sabatu, u lupu si rutulò in un mare di fanga. Quandu fù ceriu, si fighjò in u spechju è si lagnò. Oh Diu! Eccu m'avà, sò runzicatu da a fanga è puzzicosu! Ùn và micca! A dumenica, u lupu si n'andava à caccià u pavone. Ne truvò unu chì durmia in pace è u spiumò. L'hà cacciate tutte e so piume. Quandu fù cupertu di piume di u pavone, si fighjò in u spechju è mughjò: Oh, cume sò bellu sta volta! Ma ghjera dinò l'avisu di tutte e lupe di u rughjone. Tutta a ghjurnata li giravanu intornu, sussurrenduli à l'arechja: Oh, cume tù sì bellu, lupu meiu! Eranu tutte innamurate. U tintarellu di lupu variupintu ùn era mai tranquillu. Una sera, à zezu persu, u lupu si fighjò in u spechju è disse: Ùn và micca! Ùn vogliu più esse nè verde, nè rossu, nè rusulinu, nè turchinu, nè aranciu, nè ceriu, nè variupintu. Fatta fine, sò assai bè di lupu. Allora, zitè, chì hè a murale di sta storia? Chì l'hè accadutu à stu lupu? Chì vulia fà? U lupu. Chì vulia fà u lupu? Vulia cambià. Vulia cambià? Vulia cambià di culore. Iè, vulia cambià di culore. Hà pruvatu tutti i culori ch'ellu pudia truvà in a natura, in a pittura, ma fatta fine, chì hè a murale? Hè megliu vulè cambiassi o forse di firmà cum'è no simu? Cum'è no simu. Cum'è no simu, almenu ùn averemu micca prublemi. Tù, Tomà, forse chì e lupe venerebbenu à basgiatti dinò. Tomà, cum'è tù sì bellu. Vulerii fà cusì ancu tù, cum'è u lupu? Nò. Nò, eh? Stà cum'è tù sì. Bravi, o zitè, site stati propiu bravi à ascultà sta fola. Speru ch'ella v'hè piaciuta, ma avà mi tocca à andà à u teatru à truvà à Petru. À dopu! À dopu! À vedeci, o zitè! Vulenu esse i patroni di u locu! O zitelli, bè, ch'avete cuntinuatu u teatru, chì facciu? Possu vene à cantà à tè, o Pè? Veni à cantà à mè. Allora, chì ne simu quì? S'è tù vedi a memoria ch'elli anu sti zitelli. Più chè mè, nò? Mi pare chì, nò, ma ghjè bè d'impruvisà dinù, ma elli sò veramente dinù in i persunaghji. Enfin, in tutti i casi, provanu à cuntà di manera spressiva. Allez, ripiglia, Mohamed. Tandu, ind'è l'agreatu, c'era a ghjente è c'era dinù dui signori chì si litigavanu sempre. Vulianu esse i patroni di u locu. Ma c'era dinù una bestia goffa goffa, mezu sarpu, mezu dragu. Mezu dragu, bravu. Si chjamava a Biscia è si manghjava sempre tutti quelli chì... È manghjava tuttu u mondu. È manghjava tuttu u mondu. A ghjente ùn ne pudia più. Ma c'era dinù una bestia goffa goffa, mezu sarpu, mezu dragu. Mezu dragu, bravu. Ripigliemu da Mohamed. Vas-y, Mohamed, vas-y. Tandu, ind'è l'agreatu, c'era a ghjente. C'era dinù dui signori chì si litigavanu sempre. Vulianu esse i patroni di u locu. Ma c'era dinù una bestia goffa goffa, mezu sarpu, mezu dragu. Si chjamava a Biscia. A Biscia manghja tuttu u mondu. A ghjente ùn ne pudia più. È tandu chjamanu, è tandu chjamanu i signori à u succorsu. È tandu chjamanu i signori à u succorsu. Allora Guglielmu, u signore di San Columbanu, và à circà à Maruellu, quellu di Belcastellu. Ma ellu mancu risponde. Allora Guglielmu si mette in chjesa, solu solu. È sona e campane. È sona e campane, bravu. Sona e campane. È tandu a biscia s'inzerga. Tandu a... A biscia s'inzerga. Tandu a biscia s'inzerga è sorte da a so tana. È dà pettu à a porta. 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 U signore sorte, alza a so sciabula è tomba u mostru! Ah! Taglienduli! Ah nò, ma... Taglienduli! Taglienduli u capu. Taglienduli u capu! Allora hè cuntentu cum'è un picciu. È allora hè cuntentu cum'è un picciu. Allora hè cuntentu cum'è un picciu. È face u muntasega. Ma una goccia di sangue di u sarpu li casca nant'à a mana. Guglielmu casca seccu. Uè, Guglielmu casca seccu. Va, allez, ripiglia. More avvelenatu, eh? Guglielmu casca seccu. A ghjente di Lucale à la disperu. A ghjente à la disperu. A ghjente à la disperu. U ghjornu di l'interru, quellu chì hà avutu a paura. Una donna hè in tracciu di cantà. Una donna hè in tracciu di cantà. Una donna hè in tracciu di cantà. È si ghjoca à risa Maruellu. Tandu Maruellu tomba a donna. Allora si zuffanu tutti! Morenu tutti! Morenu tutti! Morenu tutti! È u locu, è u locu à l'abbandonu! È u locu! Ah! Finisce male a storia, eh? Cum'è tutte e fole, quasi tutte e fole corse finiscenu cusì. Bravi, o zitè, site stati belli attori, eh, mi sò campata. Era propiu interessante stu ghjocu, ma per mè hè ghjuntu u mumentu d'andà à ritruvà à Jean-Paul è u mo attellu di musica. V'aspettu dopu per salutà. Sicura, Francine. Allez, o zitè, à dopu. À dopu. Oh, chì cummedia st'attellu di teatru. Mì, mì, nò. Sò quì, sò vultata à cantà. È vulerebbe, ghjustu appuntu, cumincià à sente a voce di Lelia. Voli cantacci una strofa, per piacè, Lelia? Iè. Accumpagnala. Dui, trè. Passata taccica per foghje, da sminticà un pocu ci hè mo croce, 133 culombi, in 2 ore è mezu l'aghju tombi. À tè, Francè. À quale voli crede, ci fatica què do fole, simu amichi di gran fede, ma ci pichja troppu sole, ma ci pichja troppu sole. Cantanu, eh? Allora, o zitè, emu vistu cum'ella era fatta sta canzona, ma sapete chì in e canzone ci sò assai rime. Sapete ciò ch'elle sò e rime? Quandu duie parolle anu listessa musicalità. Bravissima! Avete esempi à dammi? Parigi, amichi. Iè, è po? Foghje, croce. Iè. Fole, sole. Fole, sole. Iè, tuttu questu rime, eh? Sò canzone fatte cù e belle rime. Jean-Paul, chì ne dici? Cantemu appena? Iè. È ora? Site pronti à cantà? Iè. A cunniscite tutta? Iè. Emu da vede. Dui, trè. M'era passata caccica per foghje, da sminticà un pocu ci hè mo croce, 133 culombi, in 2 ore è mezu l'aghju tombi, mentre ch'eiu ripigliava e mo strade, mi sò trovu capu à capu à un cignale, ma cum'è ùn avia pale, m'hè tuccatu à tumbà à pitrate. À quale voli crede, ci faticanu e do fole, simu amichi di gran fede, ma ci pichja troppu sole, ma ci pichja troppu sole. M'arricordu una passata in Parigi, 15 buttiglie cun cinque amichi, l'aghju pagate tutt'eiu, parchì u locu fussi u mo imperu, à Faccone subitu minacciati, u patrone, i so sbirri ammusciati, eranu cascati male, ch'anu compiu tuttu l'ospitale. À quale voli crede, ci faticanu e do fole, simu amichi di gran fede, ma ci pichja troppu sole, ma ci pichja troppu sole. Vergogna quandu mi crede, ùn sò ma cuntà fole, site amichi senza fede, cum'è state senza sole, cum'è state senza sole. Chì bella bella canzona cantata propiu, bravi o zitè, avete travagliatu bè. Chì ne dici tù, Jean-Paul? Iè. Sì micca appena bugiarda, tù, nò? Eiu nò, mai. Allora, zitè, a nostra Fabricuccia hè compia per oghje, ci tocca à salutà, à ringrazià tuttu u mondu di core è chjamà i nostri amichi perchè elli salutessinu cù noi, chì ne dite? O zitè, venite cù noi, Petru, sì quì? Venite puru! Allora venite, o zitè, venite, venite! Hè ora di salutà, ci simu campati o micca oghje? Iè, eh? Allora guardemu custì è dimu à vedeci!